Hvaða? Þetta er að búin að gera það litli, þannig að það fokkir ekki henni, það skulle ekki taka hérna að rúmi. Já! Náðu ekki vítjóðan, við tjóðum strandið bara. Það er bara að rífið að þú þú vatnið. Það er alveg bara að kóla. Nú er bara að fylgta, gá, hóna, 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 h